Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Lüdmila Puçkova Bağçasaray rayon memuriyetiniñ yolbaşçısı oldı. Qırım camisiniñ nasıl leyhası yaş mimarlarnıñ konkursında eñ yahşı dep tanıldı. Alime Abdınanova soqağınıñ sakinleri yol tamiratı sebebinden vaqtınca oñaytsızlıqlarğa şikâyet eteler. Krımtrolleybus idaresi 44 yañı avtobusnı elde etti. Üsein Salimov Rusiye çempionatından altın mukâfatınen qayttı. Qırım Müftiyatında Yaş mimarcı adlı yarışnıñ neticeleri çıqarıldı. Eñ istidatlı mütehassıslar şeer qurucılığınen oğraşqan fakultetlerniñ studentleri camilerniñ eskiz leyhalarını taqdim ettiler. Kim ğalip çıqtı ve yarışnıñ eñ büyük mukâfatını, yani Mekke ve Medineniñ muqaddes yerlerine seyahatname elde etti? Bunı Naciye İsayeva bile. Поздравляю, это диплом за первое место, за лучший проект мечети Крыма от Духовного управления мусульман Крыма и Севастополя. Hayırlav sözlerini ve birinci yer içün fahriy yarlıq. Alim Vaitov Yaş mimarcı yarışınıñ ğalibi oldı. Eñ qıymetli mukâfatnı, Mekka ve Medinanıñ muqaddes yerlerine seyahatnameni Qırım musulmanlarınıñ müftisi bahşış ete. Onıñ konkurs işi eñ güzel dep tanıldı. Yaş mimar caminiñ cıyma eksiz leyhasını işlep çıqardı. Bina quruluvı esasında o, em Qırım, em de dünya camileriniñ elementlerini qullandı. Cami состоит из входной группы входной группы помещений. Основная центральная группа выделена так называемой аназой и украшена мукарнасом, это сталактитовый свод, традиционной, традиционное, в том числе и крымско-татарское, умение каменщиков возводить подобные сооружения. Alim Vaitovnıñ leyhasındaki cami Qırımnıñ eski ibadethaneleriniñ nümünesi boyunca yapılğan. Keçken, şimdiki ve kelecek zaman qırımtatar medeniyetiniñ birleşüvi divar ve pencere yazuvlarında açıq-aydın körünip tura. В помещении мечети находится второй этаж, деревянный махель и основное, основное здание, которое также украшено различными витражами и каллиграфическими надписями. Mında imamnıñ evi, abdesthane, içki bazar, anbar, maşinalar içün yerler ve yeşil zona bar. Четырехскатная вальмовая крыша, saçaqlı ev, которая имеет довольно большой выступ относительно торцов здания, приблизительно метр, и декоративные saçaqi, крымско-татарские деревянные элементы. Bu yönelişte yaş mimar 10 yıldan ziyade çalışa. O çoqtan-çoq muvafaqiyetli işlerniñ müellifidir. Это у нас получается тоже, можно сказать, семейное ремесло, которое передается из, ну, уже, получается, я второе поколение, которое занимается архитектурой. Из реализованных проектов на сегодняшний день это частные дома, в том числе в крымско-татарском стиле, в современной архитектуре. Ahtem Mejmidinov haytek üslübinde caminiñ leyhasını azırladı. Zemaneviy ibadet evini yaratqanı içün ekinci yerni qazandı. Aslında caminiñ territoriyasını işte aparılğan esasında namaz qılmağa içün işte bölünik esasında tura. Em de mına bu yolaqlı bölümlikler, olarnıñ keñligi 1 metra 20 santimetr. Üçünci yerge birden eki konkursant nail oldılar. Bu Asan Nuriyev ve Nuriye Sitveliyeva. Qız Seyirciler sevdası mukâfatını qazanıp, Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekten bahşış aldı. Единственная девушка, вот, и хотелось бы, чтобы вы также и развивали вот архитектурную мусульманскую мысль, вот, с учетом крымско-татарской линии, да, то есть наших традиций, нашей культуры. Это вам благодарственное письмо и подарок, он только тяжелый, давайте, да, вы куда-то, да. Это, ну, у крымских татар целая традиция, да, кофейная есть. Ну, чтобы вы гостеприимно принимали себя дома. Да. Şeer qurucılığınen oğraşqan fakultetiniñ üçünci kurs studenti jüri azalarını ayrette qaldırdı. Onıñ fikirince, qurucılıqnıñ er bir basamağı yekünlengen kibi olmalı. Lâkin kerek olğan vaqıt, er vaqıt yañı binalarnı qoşmaq mümkün olacaq. Два минарета. Есть входная зона, в которой у меня, если посмотреть на картинку, то видно, что есть крытая зона. İştirakçilerniñ işlerine bilgili jüri azaları qıymet kesti. Olar bir qaç esas kriteriylerni nazarğa aldılar, bu binanıñ estetik qıyafeti, mimarnıñ ustalığı ve regionımıznıñ spetsifikası kibi alâmetler oldı. Ее формы и внешние изображения, они действительно будут подчеркивать вот это будущее направление развития города, да. Camiler qırımtatar halqınıñ tarihı ve medeniyetiniñ ayırılmaz qısmıdır. Bu ibadethane olmaqnen bir sırada, em de medeniy miras obyektleri sayıla. Yarış demek, bizim kelecegimize baqmaq demektir, bilmek demektir, körmek demektir. Onıñ içün yarışnıñ yapılması tek amacı o, bizim kelecegimize, neslimizniñ içinde varmı bunı becerecek, yapacaq, istekli, yapan, işte bu eñ önemli bizler içün ve milletimiz içün budır. Şükürler olsun, bar eken. Biz bunı ilân ettikten, işte bugün neticeye çıqtıq, burada güzel. Yaş mimar adlı yarış Müftilikte avgustnıñ on altıncı künü başladı. Anda 35 yaşınaca studentler ve mimarlar iştirak ete bildiler. İşler bir ay devamında qabul etildi. Teşkilâtçılar konkurs er yıl keçirecek, dep işandıralar. Dilâra Şevketova, Naciye İsayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Lüdmila Puçkova Bağçasaray rayon memuriyetiniñ yolbaşçısı olaraq tayinlendi. Beşinci sessiyanıñ açıq rey berüvinde rayon şurasınıñ 29 mebusı bulundı. Evelden bu vazifege dört namzet baqıldı, amma konkurstan soñ komissiya tek eki namzetni qaldırdı. Sessiya devamında episi mebuslar öz reylerini Lüdmila Puçkovağa berdiler. Принять участие в конкурсе мог любой человек, который соответствует всем квалификационным критериям, которые определены порядком проведения конкурса. Lüdmila Puçkova mebuslarğa kösterilgen işanç içün teşekkürler bildirdi ve qoştı ki, Bağçasaray rayonı faal inkişaf etmesi içün imkânlar pek büyüktir. Я четко понимаю ту ответственность, которую возложили на меня сегодня депутаты, избрав меня главой администрации. Но знаю, что на этой работе я буду не одна. Здесь будет работать команда, которая состоит не только из администрации, но и из аппарата районного совета, депутатского корпуса и глав поселений. Потому что администрация района не может жить по себе, сама по себе. Она обязательно, район включает в себя все поселения. И работа администрации должна быть нацелена на решение именно тех проблем, которые возникают в поселениях. Boğurça qasabasınıñ sakinleri yoldan kelgen tozğa şikâyet eteler. Mikrorayonnıñ merkeziy soqağı tamir etilüv sebebinden qapatıldı. Şu sebepten aydavcılar Alime Abdınanova soqağından keçeler. Mında kanalizatsiyanıñ tamir işlerine baqmadan naqliyat areketi bir daqqağa bile toqtamay. Tış hızmetçi Selskaya soqağını kerekli müddette tapşırıp yetiştirecekmi yoqmı? Vaziyetni mühbirlerimiz ögrendiler. Не надо смотреть, уже насмотрелись, уже делать надо. Boğurça qasabasınıñ sakinleri Alime Abdınanova soqağı böyle alda olğanına açuvlanalar. Selskaya soqağında tamir işleri keçirilgeni sebebinden arabalarnıñ episi Alime Abdınanova soqağından keçeler. Amma mında areket sıñırlı ya da aylanma olğanını añlatqan iç bir yol işareti yoq. Maşinalar gece kündüz qatnaylar. Mında em yengil, em yük arabaları, em de cemaat naqliyatınıñ qatnavı toqtamay. Yerli sakinler ise tınmağan areketten peyda olğan toznen nefes almağa mecburlar. Машины летают, я не могу выйти с ребенком на улицу. У нас нет ни одной площадки детской в Каменке. Вот где нам быть? И во двор не выйдешь, пыль столбом, и здесь то же самое. Сейчас пойдут дожди, здесь будет колея. До этого была пыль, теперь колея. Будут вязнуть здесь все эти машины, а мы будем тут это месиво месить. Я не знаю, пусть сначала надо было подготовить эту улицу. Yolnı mikrorayonnıñ merkeziy soqağından köçürilgen asfalt parçalarınen töşemek mümkün. Böyle teklifni Boğurça sakinleri seslendireler. Вот давайте с завтрашнего дня, что снимаете, все на нашу улицу. Давайте. Договорились? Договорились. Selskaya soqağında tamir işleri bitmegence arabalarnıñ episi parallel soqaqtan keçecekler. Bu ise añlaşmağa köre yılnıñ soñunace olacaq. Yolnıñ bu qısmında 14 qurucı ve 3 tehnika nushası çalışa. Bordür ve qaldırımlar boyunca işler 80 fayızğa azır. Сейчас делается монтаж бортового камня, устройство основания под тротуары, установка поребрики. Alime Abdınanova soqağı merkeziy soqaqnı tekrarlanğan yekâne yoldır. Mında em de kanalizatsiya ağları qoyula, arabalarnıñ böyle aqımı işler ketişatını kerginleştire. Мы проговаривали, да, этот момент, то есть мы, в принципе, были против, потому что мы прекрасно понимаем, что такое, когда еще транспорт, да, и строительная техника нужна для передвижения экскаваторов. То есть, но тем не менее, все-таки я понимаю, что приняли решение и пустили транспорт. Естественно, это будет замедлять на Это было выполнение преступление, строительно-монтажных пускать работ. сюда транспорт. Aqmescit memuriyetinde ise bizge böyle cevap berdiler, tamirlengen yol qısmını böyle aylanıp keçilüvi aqqında resmiy razılıq berilmegen edi. Ну, администрация не не разрешала. Ордер официальный не был открыт. Memuriyette bu vaqtınca oñaytsızlıq dep işandıralar, amma yerli sakinler aytalar, eger tış hızmetçiler berilgen müddette obyektlerni tapşırıp yetiştirmeseler, olar cumhuriyet yolbaşçısına muracaat etmege niyetleneler. Fatime Seydametova, Rafael Vahidov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım paytahtında ekinci kere "Архивы. Историческая память в региональном аспекте" adlı arhiv hadimleri ve tarihçılarınıñ forumı keçti. Cumhuriyet arhivleriniñ işleri boyunca devlet komitetinde böyle tedbirler medeniy mirasnıñ saqlanması ve rağbetleştirilüvi içün daa bir adımdır deyler. Forumda cemaat ve mektep müzeylerinen işbirligi em de Qırım inkişafı ve tarihında metsenatlarnıñ rolü muzakere etildi. Bundan ğayrı bugün mektep talebeleri ve studentler içün 9. Cumhuriy icadiy konkurs başlandı. Onı "Судьба моей семьи в судьбе моей страны" dep adladılar. Forumnı Qırım arhiv hızmetiniñ 100 yıllığına bağışladılar. Сегодня мы даем старт конкурсу, республиканскому конкурсу «Судьба моей семьи, судьбе моей страны», где ребята пишут истории о своих э, предках, о своих э, э, семьях. Кроме того, мы активизировали работу по проведению встречи «Они славили в Крым». Это встреча трех поколений, где собираются и ветераны, и молодежь. И идет как раз диалог, нормальный диалог, опираясь на исторические факты. Qırımğa 44 yañı avtobus ayırıldı. Yarımada Naqliyat Vezirliginiñ matbuat hızmeti haber etkenine köre, LiAZ ve KAVZ marka avtobusları Krım trolleybus idaresiniñ arabalar parkına qoşuldı. Tehnika yerustü ve deñiz yolcular naqliyatı lizingi programması çerçivesinde ayırıldı. İdarede qayd ettiler ki, Krım trolleybus şeer ve onıñ civarında em de şeerara qatnav içün daa yüzge yaqın avtobus bekley. Bundan da ğayrı, yılnıñ soñunace daa 30-ğa yaqın trolleybus kelip yetecek, olar Aqmescit ve Yalta marşrutları boyunca qatnaycaq. Topraq damartılarınıñ resmiyleştirilüvi, kvartira nevbeti imtiyazlılar içün mesken ayırıluvı ve qoruq zonasında tereklerniñ qanunsız pıçıluvı. Aqmescitte keçirilgen grajdanlar qabulında qırımlılar tamam böyle meselelernen Devlet Duma mebusına Ruslan Balbekke muracaat ettiler. 22 yaşlı Elvina Badurovanıñ meselesi eñ beklenilmegen oldı. Bir ay evelsi onıñ anası ana-baba uquqlarından marum etildi, qız ve oğlan qardaşlarını ise çeşit balalar yurtlarına yolladılar. Babası olardan vazgeçti. Qız çağına yetmegen qardaşlarına vasiylik almağa istey, onıñ içün Elvinanıñ öz evi olmalı. Нет своей жилплощади, у родителей также нет своей жилплощади, родители лишены родительских прав, то есть мне фактически негде проживать, прописка у меня временная, нет, негде постоянную сделать. Нет своей жилплощади вообще никакой. Bu meseleni Ruslan Balbek öz nezaretine aldı. Qalğan problemler onıñ fikirince Ukrain akimiyetiniñ aqıbetleridir. Bugünde bugün böyle muracaatlarnıñ sayısı eksilmedi. Каждая проблема имеет свою историю. Э, к сожалению, это и связано с э, земельными участками, решение которых было получено в период э, Украины. Это проблема до оформления земельных участков, получения правоустанавливающих документов. Естественно, это всевозможные спорные вопросы. Ну и, конечно же, это вот 90-е года и вот до 2014 года в местах компактного проживания, к сожалению, вот многие наши соотечественники не успели реализовать свое право, но тем не менее уже э, к этому моменту у многих родились и дети, и внуки э, в этих домах, э, поэтому все необходимо вводить в правовое поле. И, конечно же, очень важно, чтобы каждый человек, каждая семья была защищена, чтобы были правоустанавливающие документы, потому что это капитализация всех своих вложений и возможность передать своим родным, близким Qırım sportçısı Usein Salimov bodibilding boyunca Rusiye çempionatında altın mukâfat qazandı. Turnir Perm şeerinde keçirildi. Tedbirde memleketimizniñ çeşit regionlarından kelgen 700-den ziyade sportçı iştirak etti. Muvafaqiyetlik sırlarını kulturist mühbirimiz Muhammed Zekiriyevge açtı. Bodibilding boyunca Rusiye çempionı Üsein Salimovnıñ idmanları çeşit meşğuliyetlerden başlana. O, 16 kilolıq gantelâlarnı qullana. Bundan soñ ağırlıqnı arttıra. Bodibilder bugün köküs adaletlerinen çalışa, 60 kilolıq skemlede yatıp meşğuliyetlernen oğraşa. Sportçunıñ sabası saat yediden başlana. Bir künde bu yigit sekiz kere aş aşay ve onıñ aş-suvı esasen aqtan ibaret ola. Bugün üylelik furunda pişirilgen balıq ve sebzevat. Питание все белковое, поэтому да, всегда с собой наготовлено на весь день и упаковано в судочки. В основном это рыба. Рыба, либо немного мяса. Вот, все всегда расписано. Üsein Salimov endi sekiz yıldan berli bodibildingnen oğraşa. Bu sport çeşitine sevgi mektep çağından başlandı. O, Arnold Şvartsneggerge oşamağa istey edi. Onıñ arzusı kerçekleşti. Endi Üsein memleketimizniñ eñ küçlü kulturistlerden biri sayıla. Я впервые лет в 19 пошел в спортзал и начал заниматься. Повезло тогда тоже, нашелся тренер, и как-то он меня и в принципе и вовлек во все это. Сказал, что у тебя есть хорошие данные, у тебя хорошая генетика, почему бы нет, давай попробуем. В принципе, с этого и началось мое такое становление в бодибилдинге. Qırımlı üç kulturist bodibilding boyunca Rusiye çempionatından ğalebe qazanıp qayttılar. Yarışlar Perm şeerinde keçirildi. Üsein Salimov altın medal qazandı ve Arnold Klasik Avropa 2019 adlı turnirniñ absolüt çempionı oldı. Yarışlarğa bir yıl devamında azırlandı. Бодибилдинг – это уже часть моей жизни, я уже в этом процессе. Привлекает в первую очередь дисциплина. Это такой образ жизни, который всегда требует каких-то жертв, каких-то воздержаний, чем в принципе меня и привлекает. Живешь по определенному графику, это уже привито, и без этого я не, уже не представляю своей жизни. Şimdi Üsein Salimov dünya çempionatına azırlana. Yarış Arap Emiratlarında El-Fucayra şeerinde keçirilecek. Muhammed Zekiryayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescitte küreş zalı açıldı. O, trenajörlar, küreş kilimi ve saunalı sağlamlaştıruv kompleksinen donatılğan. Zal er bir mesken yerge sportzal hayriye programması çerçivesinde açıldı. Bu leyha Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek tarafından 2016 sene tesis etildi. Programma bütün Qırımda üç yıl devamında amelge keçirile ve bu devirde endi doquz sportzal açıldı. Olarnıñ yedisi küreş dersleri içün ve ekisi boks içün. Наша задача войти в каждый населенный пункт, чтобы те, которые ну, чувствуют в себе силы развиваться в спорте, смогли достигать высот вот именно в борьбе. Tatil künleri Aqmescitniñ bala parkında mektep talebeleri içün eglenceler bedava olacaq. Cuma aqşamı saat doquzdan aqşam beşkece balalar ayvanat köşesine bedava kire bilecekler. Cuma künü ise közetüv köpçegine minip, şeerimizni töpeden körmek mümkün olacaq. Memuriyette qayd eteler ki, aktsiya tek bala parkı territoriyasında keçirilecek. Biletni elde etmek içün doğuv aqta şeadetnameni köstermek kerek, bedava kiriş er bir balağa tek bir kere berile. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.